Nan zaten cibai. Tuini 2025 October ni 28 siar dingah Efesi bung 2 cang 19nak. Cuti si ruangah nannih Jentail mi pawl, ramdang mi le khualtlawng nan si nawn lo. Pathian ih miphun pawl thawn laikhat le Pathian innsang ih sungtel nan si zo. Tuisun ni ah Pathian thu ngainatu siseh, a hleice in hi Chin service kan ti mai ke, Lai ṭong ih kan phuanmi siseh, a hleice in Falam ṭong ih kan phuanmi himi pawl a rak ngai duhtu pawl hmuahhmuah, nan zaten Pathian in hi Pathian thu ngai duhnak le Pathian thu lam ih kan feh vivo theinak dingah hi leitlun tarin thuthang lawnglawng le hi zukmawi zohmawi le nomnak men lawng si loin Pathian thu lamah hin kan hna kan thawn dingah hmaisa in Khrih hmin ka run lo sawm hmaisa ih, hi tuisun ni ah hin Pathian innsang timi thuluah hmangin run lo ruahkhawm ka duh. Efesa cakuat hi kan zoh tikah Jesuh Khrih sungih pumkhat sinak ding, Pathian tumtah vekih minung in tican nei ih nung dingah zaangfah in dilnak a si. Cunah tuah Pathian innsang si kan ṭul ruangah Pathian innsang timi hi kan ruatkhawm sal hnik pei. Timote cakuat pakhatnak bung 3 cang 15nak kan run siar ding. Himi ah Pathian innsang cu kumkhua ih a nungmi Pathian ih kawhhran a si ih, cuih kawhhran cu thudik hramṭohnak a si, a tinak kan hmu. Hi Baibal bungcang pawl kan zoh tikah Pathian innsang hi khuizin a thok ih khuizah a um timi le tuah teh Pathian innsang hi khuizah an rung um in, ziangtin zumnak ah an rung um timi hi theihfiang a ṭha. Ziangahtile Baibal sungah cun Pathian innsang, Pathian innsang tiah in ti ih kannih hi Pathian innsang sungih kan tel lo ahcun ziangtin saw rundamnak kan co thei ding. Curuangah a tawinak ih kan sim a si len Pathian innsang cu Pathian kawhhran a ti ih Pathian innsang sungtel nan si a ti tikah Jesuh ih kawhhran sung umtu cu Pathian innsang sungtel an si. Dungthluntu 12 le tirhthlah dang, mithianghlim Paulus siseh, mithianghlim Barnabas siseh, mithianghlim Silas si tla cu Bishop tiang a ngah tin kan thei ih, mithianghlim Bishop Timote, mithianghlim Bishop Tita pawl hi kan von zoh tikah, himi mithianghlim Stephen le Philip pawl thawn le a dang evangelist thlahmi pawl kan von zoh tikah, himi an zumnak thu 12 zirh le simin an um ih, cutivek cun an thusimmi a rak ngaitu pawl kha cu baptiamnak co in an um ih, pawlpi sungah, kawhhran sungah sungtel an rak si ti kha kan thei. Cucu Pathian innsang an si vivo, cutin Pathian innsang an rak din vivo kha rak si. Tui India ram kan vun ti ke, Mizoram tla in cun Saint Thomas hi kan pa si tiah an rak ti ṭheu ih, Mithianghlim Thomas dungthluntu i nauta bik kan timi kha, kha kha India ram ih tatana piuhtu evangelist a si ih, himi hi Mizoram, India ram ah Catholic thlentu a si ih, cutin India ram ihsin Mizoram ah Catholic kha a rak thleng kha rak si. Curuangah Zo pawl khal cun Thomas kha kan pa a si ti tiangin an rak ti theinak kha a si ih, cubangin dungthluntu 12 le dungthluntu 72 seh tui evangelist pawl siseh, hi pawl hi kan von zoh sal tikah, an fehnak le an thuthang ṭha phuannak ram dangdang le hmun dangdang ah rak ṭhek aw thluh khal hai sehla, an zummi hi kan rel zo bangin dungthluntu 12 pawl ih zumnak suahpimi hi thu 12 zumtlang ih khati Thuthang ṭha phuang an rak si ruangah hmun dangdang an thlennak khalah an simmi le an tumtahmi bang aw in Jesuh ih dinmi Catholic innsang sungah an rak um thluh a si. Cubangin kannih le khal tuisun ni ah hin himi hi kan fiang ding ih Pathian innsang timi ah hin kan fiang ding ih kan Ca Thianghlim kan van zoh khal a si len kan sim zo vek khan Pathian innsang cu kumkhua in a nungmi Pathian ih kawhhran a si, a ti ih cuih kawhhran cu thudik hramṭohnak a si, a ti ih curuangah kan Baibal sungah hin a ngan cun kawhhran ti hi ngan tam zet rak um khal sehla kawhhran pakhat hi a rel ringring a si. Curuangah kei khal hin hi Baibal sung ih um nanana cu kawhhran thu hi ka run rel tam bik mahmah in ka thei ih midang khal in rel cu kan um ding nain ziang ruangah ti len himi kawhhran sungah hin rundamnak tlamtling a um ruangah a thupi tuk himi kawhhran sung ih Pathian innsang kan si ding hi a thupi tuk si. Hihi kan si tengteng ding khal hin duhsaknak tumpi ka run nei a si. Curuangah Khrih dinmi Pathian innsang sungtel kan si theinak dingah zuam tlang uh si. Culawngah kan biakmi Pa, Fapa, Thiang Thlarau kan ti Pathian seh, Khrih Jesuh seh, Thiang Thlarau seh, a lung kan awiter ding ih a rundamnak khal in coter in kan hrangah a famkim suak ding a si ti hi tuisun ah ka run zem awk duhmi sehla Pathian in rundamnak kan si theinak ding, kan co theinak dingah Pathian innsungsang ah hin in telh thluh hram seh ti phah in hi ka sermonnak hi ka run ticem lawk ding a si. Nidang ah Pathian Thuthang ṭha thawn kan tong leh ding. Nan zate parah, a ngaitu nan zate parah lungawinak ka nei. Pathian in thar in in thluasuah hram seh. Amen.